Lühisõnumid Aktuaalselt kaameralt, tere õhtust! Täna Eestisse saabunud Jaapani keiser Akihito rõhutas, et Eesti ja Jaapani suhted on alati olnud sõbralikud ning ta loodab meie maade vaheliste kontaktide süvenemist ja elavnemist veelgi. Keiser Akihito ja keisrinna Michiko võtsid vastu president Ilves ja proua Evelin Ilves. Kõrgete külaliste auks toimus Tallinna lauluväljakul väike koolilaste laulupidu. Täna keskpäeval Eestisse saabunud keiser Akihito on Jaapani 125. keiser, kes sai troonile aastal 1989. Keiserpaar on ametliku visiidi teinud 20. riiki. Kokku on keiser Akihito ja keisrinna Michiko külastanud enam kui 500 maailma maad. Riigivisiidil protokolli kohaselt algas külastuskäik piduliku vastuvõtuga presidendi lossi ees. Kadriorus, kus kõrgeid Jaapani külalisi tervitasid president Toomas Hendrik Ilves ja proua Evelin Ilves. Kohal olid ka vabariigi valitsuse ja diplomaatilise korpuse liikmeid. Presidendi külaliste raamatus on nüüd ka sissekanne Jaapani keisrilt. Nende majesteetide auks antud lõunasöögil tuletas keiser Akihito meelde, et aastal 1989, kui tema troonil asus, võtsid eestlased, lätlased ja leedulised üksteisel käest kinni ja moodustasid inimketi, Balti keti, mis oli esimesi samme nende rahvaste vabanemisel nõukogude okupatsioonist. Keiser meenutas oma toonast meeleliigutust ja rõhutas, et Eesti-Jaapani suhted on alati olnud head. Kono joona. 歴史を経てきた帰国と我が国との間には2つの大戦の間の時代にすでに友好的な関係が存在しておりました。今日、両国の間に再び友好関係が発展しつつあることは Ka president Toomas Hendrik Ilves kõneles ajaloost, viidates, et ajal, kui Jaapanis hakkas valitsema valgustatud monarh keiser Meiji, kogunesid eestlased Tartusse esimesel üld laulupeole. Tallinna lauluväljakul on praegu lõppemas väike laulupidu, et Jaapani keisri peal mõistaks, et Eesti rahvas on tõepoolest laulurahvas. Olgu need rõõmust ja helgetest tunnetest kantud laulud kingituseks ja tänutäheks Eesti rahva poolt samuti tunnistuseks meie rahvaste heast läbisaamisest ning vastastikusest lugupidamisest. Valitsus kiitis heaks tulumaksu ja aktsiise puudutavad seaduse muudatused. Maksuvaba tulu tõuseb 2011. aastaks 3000 kroonini kuus, tulumaks alaneb 18%. Täiendav maksuvaba tulu kehtestatakse järgmise aasta alguses peredele ja metsamüüjatele. Maksumuudatused jätavad rahandusminister Ivari Padari sõnul inimestele 4 aastaga kätte üle 5 miljardi krooni lisaraha. Osa inimeste lisarahast söövad ära valitsuse kinnitatud aktsiisitõusud. Jaanuaris kallineb bensiiniliiter 1,3 krooni ja maagaasi kuupmeeter 19 sendi võrra. Suitsupakki hind tõuseb juulis umbes 10 krooni. Alkoholiaktsiisi tõstetakse järgmisel aastal 2 korral kokku 20%. Järsu aktsiisitõusuga loodab valitsus täita eurokasutusele võtuks vajaliku inflatsioonikriteeriumi ja asendada kroon euroga 4 aasta pärast. Kui me lükkame aktsiisitõusud hilisemasse perioodi, siis me täiesti teadlikult loobume võimalusest liituda eurotsooniga 1. jaanuarist 2011, kuid loomulikult ei saa mitte keegi anda garantiid, et need aktsiisitõusud on piisavad selleks, et meie inflatsioon mahuks Maastrichti inflatsioonikriteeriumi raamesse 2010. aastal. Milleks me praegu planeerime siis seda hindamist. Euroopa Parlament võttis täna vastu resolutsiooni, milles väljendab toetust Eesti valitsusele ning solidaarsust Eesti tülis Venemaaga. Saadikud peavad lubamatuks Vene ametivõimude katseid sekkuda Eesti siseasjadesse ja kutsuvad Venemaad üles järgima Viini konventsiooni erandeid tegemata. Saadikud mõistavad hukka ka Vene ametivõimude valimatu ja avalikult vaenuliku keelekasutuse ja katsed kasutada majandussurvet Eestile välispoliitika vahendina. Lisaks rõhutatakse resolutsioonis Venemaa ja Ida-Euroopa vahelise ning Eesti sisese dialoogi tähtsust. Saadikud märgivad, et peavad Euroopa Liidu ühe väiksema liikmesriigi vastu suunatud rünnakuid Euroopa Liidu solidaarsuse proovikiviks.
ning ilmast Eesti jääb Põhja-Euroopas laiuva suure madalrõhuala ning Kesk-Euroopas püsiva kõrgrõhkkonna piirimaile. Öösel on vahelduvalt pilves olulise sajuta ilm, puhub edelatuul 5-10 meetrit sekundis, sooja on 4-10 kraadi. Homme päeval on taas vahelduvalt pilves, kuiv ilm puhub edela- ja lõunatuul 6-13 meetrit sekundis, sooja on 17-23, tuulepealsel rannikul 13-15 kraadi. Kõik praegu, kohtume taas meie põhisaates kell 9.